Ma armastan seda maad, oma kiviklibuse maapinna ja tuulise rannikuga. Ma armastan seda maad oma lõputu sügise ja üürikese päikese säraga. Ma armastan seda maad, mille pinnal on valatud sakslaste, venelaste, taanlaste, poolakate, rootslaste, lätlaste ja ei tea veel, kelle verd. Ma armastan teda kogu oma valu, haavade, mälestustega, vaadates aupaklikult kiikuvat Läänemerd. Ma armastan seda maad, mis on rannamänniliku jonnakusega vastu pannud vaenlastele ja vallutajatele veel. Ma armastan seda valdavat üksluisust ja samas soist salapära kuplite majesteetlikust ja üle heinama looklevat teed. Ma armastan tärkavat kevadet ja jaani öö mahedust, kuis augusti ööst taeval ajalt tähti on otsitud suve sooja ja talvist jahedust. Ma armastan seda maad, mis kannab Maarja nime ja mis asub otse kui palvetava kuju üsas või süles. Ma armastan maad, millel uinun ma õhtul ja koidul tõusen taas üles. Mulle meeldib see maa, sest ma sündisin siia. Kuid mul on valus, kui meie maad müüakse odavalt ja südametunnistuse piinata, küll itta ja küll läände, kuidas kalestunud südamega poliitikud teevad otsuseid, ei tea, kelle huvides, kelle jaoks on oma mugavus, oma karjäär ja heaolu kõrgemal kui meie maa ja rahvas, kelle otsustes kõneleb raha, mõjuvõim või on neil saladusi, mida kiivalt vaja varjata. Ma ei mõista palju, kuid ma näen südame uhkust, südametust, ahnust ja valet. Ma ei tea palju, aga ma tunnetan hoolimatust inimeste ja meie maa suhtes näen kurjuse palet. Üks kaasaja vaim, mis on pungil hedonistlikku tolerantsust ja isekat ning kergemeelset lõbuarmastust, mis tõstab inimese oma soovidega jumalaks ja asetab jumala häbiposti mõistmata, mida ta teeb. Palun andestust. Nii nagu aastatuhandeid tagasi, me Kristuse ristile saatsime ja jumala poeg pidi paluma isa anna neile andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. Inimõiguse näoliste perverssuste eest võitlevad poliitikud lammutavad alustalasid, kuid nad on unustanud kontrollida, kas nende pakutav vundament ikka kannab, kas nad ehk roojase vee tühjaks lastud vanni valasid. Nende roosades toonides sotsialism ja kollastes toonides materialism ehitab õlekõrtest maja, mis hävib esimeses tormis. Kuid neil on südametust irvitada oma elevandiluust tornis, ja üleolevalt parastada neid, kes pole nõus, sest küsimus pole rahva tahtes, vaid poliitikute jõus. Nad trambivad rahva südametunnistusel, kuigi nad ei mõista, et nende sõnad on kord kaalukausil, nende motiivid on kord avalikud ja nende teod kõnelevad kord nende vastu. Anna Jumal valgust, anna arusaamist, anna südametunnistust, anna heatahtlikust, alandlikust ja õppimisvõimet meie juhtidele. Anna andeks, et me oma vigades süüdistame teisi ja imedes, mida sina oled meie rahva elus teinud, anname austust ise endile. Anna aega meelt parandada. Anna aega leida üles armastus ja hoolimine. Anna aega andestada ja andeks paluda. Anna aega. Ma armastan seda maad. Ma armastan seda rahvast. Ma tahan tänada eesõiguse eest olla eestlane Eestimaal. Kuid ma palun aega ja ma palun armu.